Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Ghafur. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Luhur. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Mengatur dan tidak pernah tidur. Salawat dan salam selalu tercurah limpahkan kepada junjungan alam, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah sosok yang paling jujur, tidak pernah kufur apalagi ngelantur. Tercurahkan pula kepada keluarga dan para sahabat. Mudah-mudahan kita sebagai umat kelak mendapatkan syafaat di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sahabatku rahimakumullah, kalau kita sedikit-sedikit makan, kalau baginda Rasul makannya sedikit. Kalau kita sedikit-sedikit tidur, kalau baginda Rasul tidurnya sedikit. Kalau kita tidurnya di kasur yang mewah,
di kasur yang empuk, tapi baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sosok yang mulia, sosok yang dimuliakan oleh yang maha mulia, tidurnya di anyaman pelepah kurma. Sampai-sampai bekas di punggungnya, di pundaknya ada bekas anyaman pelepah kurma. Sahabatku rahimakumullah, baginda Rasul adalah sosok yang memiliki perjuangan amat sangat dahsyat, membela cinta kepada umatnya. Pertanyaannya adalah, kita yang mengaku sebagai umat baginda Rasul, sudahkah menanamkan rasa cinta kita kepada baginda Rasul di dalam hati? Jawabannya ada pada diri masing-masing. Baginda Rasul memperjuangkan untuk umatnya. Lantas apakah kita sudah memperjuangkan untuk benar-benar mencintai baginda tercinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau kita berbicara tentang perjuangan dahsyatnya yang dilakukan oleh baginda tercinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan kita ingin bertemu dengan Rasulullah, seakan-akan kita ingin rindu sekali berjumpa dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kami ya Rasul akankah sampai padamu, rindu kami ya Rasul tak sabar ingin bertemu. Dalam hidup sekejap ini ku junjung tinggi namamu, dalam hidup sekejap ini ku junjung tinggi namamu. Kita sebagai umat mengaku umat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib menjunjung tinggi nama kecintaan kita kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabatku yang dimuliakan Allah, yang sama-sama merindukan, mengharapkan jannahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai-sampai wa innaka la'ala khuluqin azim, sungguh pada diri engkau wahai Muhammad terdapat budi pekerti yang luhur. Kita dalam kehidupan sehari-hari diajarkan agar memiliki budi pekerti yang baik, akhlak yang baik, akhlak yang mulia, sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan Allah mengutus baginda Rasul untuk menjadi panutan, untuk menjadi rahmat seluruh alam jagat raya. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tidaklah diutus baginda Rasul ke muka bumi kecuali hanya untuk menyempurnakan akhlak. Sahabatku yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, dalam perspektif kehidupan sehari-hari kita, menuntut ilmu, akhlak adalah buah daripada ilmu. Budi pekerti yang luhur adalah buah daripada ilmu. Kita tidak memiliki ilmu yang baik kecuali dari yang baik. Siapa yang memiliki nilai-nilai kebaikan itu? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai satu ketika menjelang wafatnya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika sakaratul maut itu dirasakan oleh baginda Rasul, laporan berceritalah kepada malaikat Jibril alaihi salam, wahai Jibril, betapa sakit sakaratul maut ini, lantas bagaimana dengan umatku kelak? Memikirkan umatnya pada saat menjelang wafatnya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu, timpakan semua rasa sakit sakaratul maut umatku kepadaku wahai Jibril. Sahabatku yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, kita sebagai umatnya yang benar-benar merindukan dengan syafaat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
junjunglah tinggi nilai-nilai kebaikan yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan pernah habis menceritakan kisah-kisah perjuangan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sahabatku yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau perjuangan baginda Rasul untuk umatnya, pertanyaannya adalah bagaimana kita yang mengaku umat baginda Rasul, sudahkah memperjuangkan hak-hak baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sudahkah kita menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam aktivitas kita sehari-hari? Sudahkah kita menerapkan akhlak baik? Sudahkah kita menerapkan akhlak yang mulia sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Betapa cinta, betapa sayang baginda Rasulullah Muhammad SAW kepada kita sebagai umatnya. Coba kita bayangkan, kita disenggol sedikit saja sudah marah, dicolek sedikit saja sudah marah, tapi baginda Rasul dilempari dengan batu, dilempari dengan kotoran otak, dilempari dengan cacian makian, namun baginda Rasulullah Muhammad SAW tetap sabar, tetap rendah hati. Subhanallah, Masya Allah. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, mata kita ini, pernahkah kita membayangkan bahwa yang kita lihat itu mendatangkan ridha Allah atau mendatangkan laknat dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Sahabatku, pernahkah kita mendengar sesuatu yang baik atau sesuatu yang buruk? Sahabatku, pernahkah kita lisan ini memperbanyak bersolawat kepada baginda Rasul atau justru memperbanyak nyanyian-nyanyian, untayan-untayan yang itu padahal mendatangkan laknat dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Coba kita bayangkan dalam kehidupan kita sehari-hari, lisan ini basahi dengan memperbanyak solawat kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Apakah di kantor, apakah pada saat kita berdagang di pasar, atau kita menjadi seorang bisnismen, jangan lupa basahi bibir ini dengan memperbanyak solawat kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Bukan sebaliknya, idolaku bukan para selebritis, idolaku bukan bintang Hollywood, idolaku bukan aktor Korea, tapi idolaku adalah Sang Yang Mulia, baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda Rasul adalah sosok di mana Al-Quran berjalan. Berbicara tentang Al-Quran berjalan, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran, kelak pada hari kiamat Al-Quran itu akan menghampiri bagi siapa saja yang gemar, yang hobi membaca Al-Quran. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kamu adalah yang belajar Al-Quran dan yang mengajarkan isi Al-Quran. Semua itu ada pada diri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina
محمد وأشغل الظالم بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sahabatku rahimakumullah, berdarah pelipis mata baginda Rasulullah Muhammad SAW, giginya patah, dari sela-sela terompah kakinya keluar darah. Semua itu tidak lain dan tidak bukan memperjuangkan nilai-nilai untuk umatnya. Kelak doa itu akan diberikan kepada umatnya di padang mahsyar. Mudah-mudahan dalam hati ini selalu menanamkan rasa cinta kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Sahabatku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pedih perih engkau alami, namun langkah tak pernah henti. Untuk kami semua kau jalani, tiada keluh kau lalui. Itulah yang dialami oleh baginda Rasulullah Muhammad SAW. Pedih perih namun tetap dijalani. Itu semua untuk diberikan kepada umatnya baginda Rasulullah Muhammad SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ihdinas siratal mustaqim. Al-Fakir mohon maaf lahir batin. Semoga penyelenggara dakwah virtual lomba yang diadakan komunitas Syababul Mustafa mendapatkan keberkahan dari Allah serta mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang bisa diberikan, disuguhkan oleh pribadi sedikit sekelumit tentang kisah baginda Rasulullah Muhammad SAW. Mudah-mudahan dalam kehidupan sehari-hari kita selalu pandai-pandai membasahi lisan ini untuk membaca salawat kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.